Hello, DVC a zohtu a ngaitu lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tuchun thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh cozah sipin le electric lei minister Pu Su Thet nih aa citmi tilawng cu Rakhine hriamtlai AA nih a kah i Myanmar ram cozah ralkap he suimilam cheu tluk an i kap. Cun suimilam pakhat hrawng ah a si. Tilawng in kan kal lio ah AA nih an kan kah hi a si. Cu hnu ah cozah ralkap le AA cu suimilam cheu tluk an i kap ṭhan tiah Chin ramkulh cozah sipin le electric lei minister Pu Su Thet nih a chim. Hi kong he pehtlai in Myanmar ram cozah ralkap le AA nih thawngthanhnak zeihmanh a um rih lo. Minister Pu Su Thet cu a liamcia zarh lio tein khua ṭhanchonak rianṭuanmi zohfel ding le ralzaam pawl chawnhbiak ding in Palawa a phan. Palawa penguk U Aung Lu nih helicopter cu an kap lo. Khah-lah-yah 289 ah helicopter hngah ding in kan kal lio. Khah-lah-yah 289 luhnak kan phak lio ah an kan kah hi a si. Pu Su Thet nih aa cit dingmi helicopter a umnak hi Palawa in meng khat tluk aa hlatnak ah a ummi a si tiah a chim. Minister Pu Su Thet aa citmi tilawng AA nih a kahmi kong ah Chin ramkulh Amyotha Hluttaw Palai Salai Myo Theih nih Minister Pu Su Thet nih hliamhma zeihmanh a tuar lo tiah a chim. Minister Pu Su Thet cu a ra laimi thonghnih kum 20 Myanmar thimnak ah Palawa peng me hmun number one in aa zuam lai tiah RFA nih a ṭial. Chin ramkulh Hakha pengkomh Thantlang khua COVID-19 in runvennak caah ramleng in Thantlang khua a lutmi le COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an umnak hmun in a rak kirmi hna an umnak ding ah timhlammi hmun an hrawh. Hi COVID-19 zawtnak hrik an ngei le ngeih lo zohchungnak cu Thantlang khua number 3 sang zaangleknak inn ah tuah a si. COVID-19 zawtnak an ngei le ngeih lo zohchungmi hna an ihnak ding ihkhun pawl le innkhan dannak pawl cu aho theih lomi nih a hrawh. A rawkmi pawl cu cozah lei ṭuanvo ngeitu hna nih an zohfel i siamremh in COVID-19 zawtnak an ngei le ngeih lo zohchungnak hmun ah pehzulh in hman a si lai. Hi bantuk in ihkhun le innkhan dannak a hrawktu hna cu palek nih an hlat lai lio a si tiah kan theih. Japan ram cu suimilam pakhat ah kilometer 160 leng a fakmi ṭotho nih a phak lai tiah Japan cozah nih ralrin peknak thawng a thanh i mipi million 8 leng an inn chuahtak ding in nawl a chuah. Japan ram ah mi zapi hmanmi sianginn, zatlang inn, town hall cun a dang inn ngan le a fekmi mi zapi hmanmi inn pawl ah i dor cio ding in cozah nih nawl a chuah nain COVID-19 zawtnak hrik an ṭih ruangah rammi nih an ngamh lo. Asinain mirum deuh pawl cu hotel lian deuh ah an i dor. Japan ram ṭotho cu Haishin timi ṭotho a si i hi ṭotho nih motor pakhat fawi tein a leh khawh lai tiah nikhua lei tuaktantu hna nih an chim. Vawleicung ah Japan ram cu lihninh le ṭotho a tam biknak ram a si tiah BBC nih a ṭial. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung noi 20 le sing 75 leng an si cang. COVID-19 zawtnak hrik in minung 8,000 le 97,000 leng an thi cang. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi an tam biknak ram cu American ram a si. A pahnihnak cu Brazil ram a si i a hung changtu ah India le Russia ram an si. Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi September ni 9 zanlei suimilam 4 tiang ah minung 1087 an si cang i minung 460 nih damnak an hmuh cang. Minung 12 an nunnak a liam. Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak hrik a karh biknak cu Rangoon ramṭhen, Mandalay ramṭhen le Rakhine ramkulh an si tiah RFA nih a ṭial. Spain ram sianginn kip hon a si hnu in COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung nuai nga leng an karh. Spain ram September nili nikhat chungah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi minung 2400 an si i hihi Spain ram nikhat chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak ni a si. September thla thawk in Spain ram ah COVID-19 zawtnak aa chawnh tharmi a tam deuh cu mino deuh an si. COVID-19 zawtnak aa thawkka in nihin tiang Spain rammi minung 30,000 tluk an thi cang. COVID-19 ruangah Spain rammi zatuak paruk tluk an thi cang. Cucaah cozah lei le ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu hna zong an thinphang i a thar in COVID-19 runvennak nawlchuahmi an rengh ṭhan tiah DVB nih a ṭial. Thonghnih kum 20 American ram thimnak tuah hlan ah COVID-19 khamnak sii kan chuah khawh lai ka zumh tiah President Donald Trump nih September ni riat ah a chim. COVID-19 khamnak sii chuahnak ding ah American dollar billion tampi kan hman lai tiah President Donald Trump nih a chim. Asinain Donald Trump a soiseltu hna nih cun i ṭhithruainak lei a thiam lo tuk ruang le a hlankan timhtuahnak zeihmanh a ngeih lo caah America rammi nih hi tluk fahnak kan ton i vawleicung ah a thimi a tam bik kan sinak a si tiah an chim. America ram cu nihin tiang ah vawleicung COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an tam biknak ram a si hlei ah a thimi zong an tam biknak ram a si. Asinain President Donald Trump nih thonghnih kum 20 American thimnak tuah hlan ah COVID-19 khamnak sii kan chuah khawh lai tiah a chim tiin DVB nih a ṭial. Rakhine ramkulh le Yangon ramṭhen chungah COVID-19 aa chawnhmi an hmuhnak hmun paoh cu cozah upa lutlai hna tawlrelnak in lockdown an si. Cu bantuk lockdown mi hmun paohpaoh ah mi pek sawmnak tuah in chawh le vah khawh a si lo tiah ṭuanvo ngeitu hna nih nawl an chuah. Lockdown tuahnak hmun pawl lawng si loin innchung ah um ding tiah nawlchuahnak hmun pawl zong ah mi pek sawmnak tuah khawh a si lo. Rakhine ramkulh Election Commission chungṭuan U Tu Ring nih lockdown tuahnak hmun cu kan hngalh cia bang kal khawh a si lo. Innchung ah um ding tiah nawlchuahnak hmun tu ahcun mi innchung ah luh hrim a si kho lo. Biachim ding an ngeih ahcun innleng in an chim lai, ca an pek hna lai. Cu bantuk an tuah tik zongah minung tampi i zulh khawh a si lo tiah an chim. Lockdown tuahnak hmun le innchung ah um ding tiin nawlchuahnak hmun ah mi pek sawmnak a tuah dingmi candidate pawl cu online in biachimnak le catialnak ti bantuk in mi pek sawmnak an tuah tiah DVB nih a ṭial. NLD party nih COVID-19 i runvennak nawlchuahmi zul loin mi pek sawmnak an tuah tiah USDP party chairman U Tan Htwe nih a soisel hna. U Tan Htwe nih COVID-19 i runvennak nawlchuahmi zul loin NLD party nih mi pek sawmnak an tuahmi kong hi Pi Thawng Su cozah sin ah biahalnak kan tuah lai tiah a chim. Pi Thawng Su Election Commission nih September ni riat thawk in thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak caah mi pek sawmnak tuahnak nawl a pek cang hna. USDP party chairman U Tan Htwe nih NLD cozah tlaih lio ah anmah lila nih nawl an chuahmi an buar i an duh paoh in mi pek sawmnak an tuah ahcun a thianghlimmi thimnak le mi pek sawmnak a si kho lai lo tiah a chim. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ca i mi pek sawmnak tuah tikah minung 50 nak tam loin tuah a si lai. Cun Pi Thawng Sung ngandamnak zung nih COVID-19 i runvennak nawl a chuahmi tling tein an zulh lai tiah nawl a rak chuah. Cu nawl chuahmi cu NLD party lila nih an buar tiah USDP party chairman U Tan Htwe nih a soisel hna tiah DVB nih a ṭial. November ni riat ah tuah dingmi thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah aa zuam dingmi party kip nih September ni riat thawk in mee pek sawmnak tuah an thawk cang. Anmah le mee kuang hmun cio ah mee sawmnak zung le teinak hmuh khawhnak ding ah committee zong an ser cio i zung le party thentar cio zong an thlai cio cang hna. Mee pek sawmnak thawk ni ah rammi tampi zong mah le ṭanhmi party angki, luchin, catar, thantar tibantuk i hruk cio in teinak hmuhnak ding ah an cawlcang cio hna. Party kip thantar tlaimi ni le zung hon ni ah mah le party chairman le upa lutlai tampi an i tel dih cio. Khuachung hmun kip ah mah le party signboard zong an tar cio i catlap pek tibantuk le loudspeaker in mah le party ṭanhmi caah mee pek sawmnak tuah an thawk cang. COVID-19 ruangah Rakhine ramkulh, Yangon ramṭhen le hmun dangdang ah mee pek sawmnak tuah khawh a si lonak hmun zong an um. Kahdohnak ruangah mee pek sawmnak tuah ngam a si lonak hmun zong tampi a um fawn. Ramkulh le ramṭhen kip zongah mee pek sawmnak signboard tibantuk tar in cawlcangh cio a si. Kahdohnak ruangah thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak tuah khawh a si lonak ding hmun pawl cu October thla chungah Pyidaungsu Election Commission zung nih thawng thanh a timh. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah Myanmar ram President U Win Myint, Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi, Myanmar ram Vice President Thu Pu Henry Van Thio, Pyidaungsu Minister dangdang, ramkulh le ramṭhen Chief Minister tampi zong an i zuam ṭhan lai tiah DVB nih a ṭial. Myanmar cozah ralkap le Rakhine hriamtlai AA kahdohnak ruangah September ni kua zanlei suimilam panga tiang ah Rakhine ramkulh le Chin ramkulh ah khuami minung 289 an nunnak a liam i minung 643 leng nih hliamhma an tuar cang. Myanmar ram cozah ralkap le Rakhine hriamtlai AA kahdohnak ruangah khuami an nunnak a liammi hi Rakhine rammi deuh an si. Myanmar ram cozah ralkap le AA i kahnak bik hmun cu Mepung peng le Kyohdaw peng deuh ah a si. Cozah ralkap le Rakhine hriamtlai AA kahdohnak cu a luancia 2019 December in biatak tein an rak i thawkmi a si. Myanmar ram chaklei hriamtlai phu nih caan karlak chung kahdohnak tuah ti lo dingin cathanh an rak chuah. Asinain nihin tiang kahdohnak ruangah khuami an thih ṭhiamṭhiam rih hlei ah hartong zong an karh chin lengmang tiah BBC nih a ṭial. Myanmar ram President U Win Myint a umnak inn Naypyidaw ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung pakhat an hmuh. Hi bantuk in COVID-19 zawtnak hrik an hmuhmi pa hi President umnak inn ah rian a ṭuan i ṭuanvo ngeitu pakhat a si. Myanmar ram President inn ah COVID-19 zawtnak hrik aa chawnhmi kong he pehtlai in hlathlainak an tuah lio a si. Zeitindah zawtnak hrik a ngeih timi le aho he dah pehtlaihnak an ngeih tibantuk thawngpang cu thanh le langhter a si rih lo tiah BBC nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra laimi September ni 11 zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.